Atras. Ay, palayo ng palayo. Line kayo. Palayo ng palayo. Alright. Pwede na ito dyan. 3, 2, 1. Tapon. Ay, atras. Okay na? In 3, 2, 1. Tapon. Okay, wait lang. May nahuli yung tapon. May nahuli. Ano ba yan? Okay lang ba yun? Dapat sabay-sabay. Sabay-sabay. Okay, out na si Ate May at si Joanna. Okay. Sana makasali tayo. 3, Ay, hindi ko na kaya yan. 1, go! Sabay-sabay. Wala na si Michael. Tanggal na Michael and Lance. 3, 2, 1, tapon! Laksang! Panalo! Mahina. 3, 2, 1, pasa agad. Okay, bibilisan natin. Atras. 3, 2, 1, pasa! Oh, wala nang hinga-hinga. Atras. Yan, 3, 2, 1, tapon! Sige, atras, punta kay Branwood. Okay. Hingang malalim. Mata sa kakampi. 3, 2, 1, tapon! Nanalo! Nasalo ni Janad. Kasi basa.